Ya mbolo mie be sese mane ba me bari ya zisien mane ba ya neb onko e flan bi bas mon ngwani sambo ya bolo sovil me man mo sone mo bi mbali ya vama mo voze mu wi na amazemi ya lere tenzing me ngalere mie do abi bore zin ka atu anawo e mu wi e o mazemi ya lere mano infona ni yeti amuze be botanti mazumi ani sikola seki nyi ba bo vono tua wa meki amu mbe wezi on obo tan bon ba zunu ma ye bra bo matan mate ma wor ne ken ba bo ma ba bo ki ma muze ma mazumi ya lere amuze ba bo tonsi to kan wezi mewo mazumi ya lere bo ndi da yiria ajo mbo yo siva ede ba zunu ma yana na mo ko kwasi mo yim avala vebo no botan badzo mena kazam mura na manvus katusia a jongwa dena bale ne victoire akanya zambi tobi ben ye pu ana benga akanya zambi tobi ben akobareti akanya zambi tobi ben akwabat anye bitobe ete akobareti ayil azo ye bana bitobi tan bina mete bitobi tan bina mete nyana mare nya bo so asonya bitobi ben and ake kumundu asisi ene nya wadi enya haja man zenwona ntimana na balabo no kotie bi top wa so bitobi fa yin da yene nala eden sirwa se kosi ye ka zam da yene wade yida yena ya man enyi ba silmun silin nala mazemi ya lere ma yosmo tete me kama kalan ayebo me tsileva me ketsileva e yonte ma yezoku esesi me zo wo ozom e yonte ma zomi na ndi we yena ze sie nova oyemi wan e yonte fuma yemi azo tan ma bo me ne tra zo e bo ba mo tan be bo en be bi na me na ben bo bo bi tan atu anana buru ma yosmo tete me kama kalan atu anana buru ngamo no ana me la ren ya bu me kanya bala me bala nye yon momo akuitan ya akui mon bo ade na vuma itlo mo ate ngamo no me la ren ya momo akuize bo to mo no mbo ni ma ketlo konyu me bala nye yon da akuize akui ombo oforenye ya okolo ombo oforenye ya b bi to la ketili yoko ngamo ko toto da yile na mo nto tilo mbo aba mo tilo fo mbo aba ade na ne makama tilo bo e yote me baraso boya mo to mbo ana me lare ya be ben aya be me ba le ni bi yon bi ben ade ana na ni me suma bo akuya bazo mo na atu ana na bo ngama se si esiva nimo ko soso ombo ya mbo me yeyen ma yetira tilo mbo anyu me bra tilo mbo anyu ombo me lare ya mbo akuitan ya akui bo ben da yiri ya anumbo me lare ya tan bo ben me lare
me ferait ya be. Me viens à te lever. Me bras ko lever. Be. Mbo. Me ba le be. Yemi wan. Ma pour ne yati le soso, pour le moment, je me ase ki soso, mbo, be ben, mbo. Adi ana. Mbo, be ben, mbo. Ke, aba. Wata nu wo kwa ke kalan. Ye kebe sisi na si. Ngoma barato na me si va mbo materia tidi. Mbo me lari be ben a kubola. Be ben me lari mbo a kubola. Me barati lo mbo ni. Danyile ya bala. Ngoma no na. Me ba le ya be ben. Me lari ya be. Me ba le bi yon bi la. Asuma ya. E ani. Me ba le bi yon bi la. Me ta ne be la be ne ve ba. E ani mi ta ya. Ma ye firi ava. Mo firi be beba. Ma se mbova. Mo ko firi be. Mo ta mo fa mi ya firi. Bia wulu ki ya tili. Mbo ya ne va. E da akuya. Be ben o lare ya mbo. Aku be la. Ma se be la ba e be ba. Ma se mbova. Mo ko le va. Akui a. Mo kui be beba. Mo zo fa mi. Ali mo mbo va yo ma va. Mo bra ko lo. Mbo mo fere nye ya be. Mo ba le be la va. E da bra kuya. Ngama bra si asi. Mbo o la re ya be la a ku be nyin. Be la o la re ya be la a ku be saman. Be la o la re ya mbo a ku be nyin. Me bra fi mbo. Da yiri ya ngama se va. Ma yesuma wan ma gina ne va. Me ba le bi yon bi nyin. Da yiri ya. Mbo me fere nye a. Me fere be nyin ne va. Me nze ki mi era zo asuma ne be. Ba zo bia ya sikolo. Ngo be o fere nye mo yop anu mbo. E de man zaki ya tili, man da tili va. Ne me kunu, me ta mi ra tili. Ni za me seki va la. Borba imagine ina fi fili mo va. Ni za me seki va la. Ya mo anu mbo e de me ya ne ki matili yin. Me zena na ka atan. Bonyin. Ma ye seva. Bela. Nyan ma se eva la me keve. Nyan ma se eva me ke ya ko lova be me firo mbo. Me no be saman beve. Be saman mi taba be ma ze ti leva. Da yiri ya bala. Da yiri na ngemo no va. Be ben be et on m'a se me koko lo be beba. Me bra no be nyin ba. Me se va ali me me ke yan ko la boko akui be la. Me bra no mbo ni. Me fere ya be. Me fire be nyin ba. Amude. Aye mali mbo ya mo va. Mbo ya mo. Nze ki ya mo anavu mbo. Maze yako kwasi. Me ba le nye bi yon bi tan. Anede.
mbo olara benyin a ku betan benyin olara besaman a ku wum besaman olara benyin a ku wum benyin olara mbo a ku betan me ke sil mbo aba mo bosu mi azo mbo nyi masiano me ferenya mo zo famia a me bale ye biyon bitan mo zo mien ma ye ke zese mandini bo enyi anombo edi me boye mo nze ke suma ze matini ko mo lori amie mo to ski ese matini apitan ya betan yon te maze boya bala me va akuma a me bale ye biyon binyin be me li mbo me bra kolo awum et on m'a yeze seva a accu biombi la b accu biombi ben mais yene ya bala on mbo ya nova pour les zones banze kawo benyin on la rambo accu botan bote me foba ben la on la rambo ben accu botan ma ze brasili awum a me verbe ben b me verbe la ben on la rambo la accu botan mon tova betan a b me fi be nyin mbo ya nova me nze kinyatili be nyin ya be akwi no to mazamana mbo mi ta va nyin b oba akwi betan ya examen vo bova di anon ko na bi la ba le no Pascal ni ula le na marna binôme de Newton dayili ya vala dayili na examen mbom dieze yako kwosi mazo no obana imano va mo yala na silbo be silma dayili na examen va yena mabova di asekifia dayili na mo nto dat lo mfo va mazo bwana matan ma yen samango va me lere mie dayile va na ova dayina e yo zongo jana o tama o se ka tobe zin abebi tobi tan onda bo be yonza o se ka ko tobi zin e de mi wula ina o ba yete obi bo be zin ba she yan tilana ni be ko kwosiba ngotilana abebi tobi tan mo zo no tama ko tobe ete anetan ya e yonza be zova na mbo te mi tavani emi wan musu mi anere dayile na mo zo no tama abebi tobi tan o tama ko ti etop onda bo be yonza e dayile na mo brazo na betan yambo akutan ya betan mi bele baba dayina mo bale tan ya ono ko ti etop akọ borete abebi tobi tan ono da bo mo bale tan mi suma wo ana zamete no zulunga ngolo mo ngamo na kalma ti bi to akọ borete anda abe ozo na kalma ti to za abebi tobi tan abele mo bale mo anda bo mo bale mo tan ngo mo so yo yin ya bobi zo bia ka ya bia wan bi kuma ku bia wo ozom na mo bana makamana dayire va na ngomo ti abetan bazomono tobi ben abebi tobi tan anetan ya me ke sie ne va a kwawum dayire ya vala ngibi ke sie abalo borbo wulazo dayire na ano tobi ben abebi tobo bitan mo vala wum ambazo onzo yena bono kwa wabe amuna mwana aku ngoku bobozo no so me tobe no onsinusi nyusi nyuka
wo di mal le mon nge tu zo mona e to be bele mo tani wa vo le mon e on lo mo nyu ma ku mi e le revana e yon se mi azo ta mezin mi ye mi akobo amu ombano no san no vus ne ki ya ni vus e se ka ba le da mona brati no su ngo zo ki no ti e mo bi tobi kala ma tobi la abi tobi tan onda mo ba le ta ya mo bala home ah e ya wa ka ya wa sese ono da bo ono tobi bila abi tobi tan mo bala home onda bo ono ku obu nan obere mo bala home no bo zo ki no kala tobi ni abi tobi tan onda bo mo ba le ta ya me vale me tan a ka ya twimbo ndo zo ki no kala tobi tan abodi tobi tan anumbo onda bo ba vale da ye mi wa et tamo bo boni et de ba le binôme de Newton ni bo la le probabilité combinaison et dénombrement me faut combiner là ana pa ne yo ala de e o akaba 4 onda ka ma bale tan ya tan te zef be bo vani avalo vo e de fu nga zo mie e on bi ka mo lobi telen sama e o yini bi ko kusoso avalo vo mena avalo bi ve que si no su wo ye na ku kom e de ba le na arrangement ngo zo kin wo yini bi ko kutua wo de e ka ba bi ve que si no su e bi ku ni ba le na combinaison fan zam bien yana na boni mi ko mi ami kosu e o men ma bo metan que mi na nga e o ba tuno binôme de Newton le qui triangle de Pascal a l'application d'un avant adi na mana bo se on ko bo wa ntin na ko bo su ma ve de da bi kiba osman wa ma ka bo tarom aba lo matin tira ande ma wu de mo yezo na ma ye bona makubu musima na nyo abada bobo aba sima na nyo mi mana o ya bona wu e de mo vozo me tebo no mo mane mu wi mi kama kap osman wa ye ma ka mo mwazan mviza motunga nguwa franc ya ide da bi kiba akiba e bo se ba na ma klan mi aka ma ye braso